Tapasonang marohata asa masuk kita tu parminggo ta sadarion. Diari sadarion tamaruhi tamadok mauliate tu Tuhan Yesus Raja ni huriai. Na mangaliho partikiat dihita patupahon pangujak konon. Pos parminggonon. Gabi huria naguk di tonga-tonga ni huria Kristen Batak Protestan. Ima HKBP Dolok Horep Resort Batam. Tahalat cuma dingga basanai na mangaramoti huriana. Atong majono mahita jala maruduk ni roha diadupan ni debata ay nunga roy bana manopot kita marede mahita.